Сбӕрӕг сты конкурс «Лидеры России» уӕлахиздзаутӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды. Регионалон кӕронбӕттӕн къӕпхӕнты равзӕрстой авд хуыздӕры. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвар Перисаты Азӕмӕт. Архайдта паддзахадон разамынд, зӕгъгӕ, трекы. Азӕмӕт кусы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты юридикон факультеты ахуыргӕнӕгӕй. Уымӕй уӕлдай ма у республикӕйы парламенты паддзахадон барадон управленийы специалист. Фархай социалон проекты бакӕны юридикон ӕххуыс лӕвар. Конкурсы архайджытӕ баххӕст кодтой сӕрмагонд кейсытӕ ӕмӕ алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Конкурсанттӕн аргъ кодтой дӕсны эксперттӕ. Ныр регионалон уӕлахиздзаутӕ сӕ тыхтӕ бавзардзысты финалы ӕмӕ райсдзысты ахуырадон грант фӕйнӕ милуан сомы бӕрц. Нужно верить, что у тебя получится, и выкладываться на все 100. А при этом понимать, что результат никогда не гарантирован, но ты всегда должен делать все, что от тебя зависит. Я здесь обзавелся интересными знакомствами с людьми, которыми в будущем планирую общаться. То есть это наиболее проактивные, наиболее интересные люди из своих регионов, с которыми мне очень приятно, что я смог с ними познакомиться.